Vamos a ver en cuánto tiempo podemos resolver el almuerzo con lo que tenemos en la nevera. Soy Lilibet y si tú también estás buscando vivir más simple, más saludable, más ligera y más en calma, quédate. Una de las cosas que me he dado cuenta que me está funcionando es que cuando no tengo tiempo de ponerme a cocinar 2 horas el fin de semana para adelantar toda la nevera, estoy haciendo como pequeñas bases cápsula durante la semana. Pero no siempre tengo ese tiempo. Hay días en los que solo tengo 15 o 30 minutos. Y ahí igual intento adelantar algunas cosas. Y lo interesante es que eso es lo que va llenando mi nevera poco a poco. Vamos a ver qué tenemos. Pepino y cebolla picada, batata cocida, carne, unos rabanitos, aquí me quedan unos ajitos, huevos porque es una proteína fácil de comer. Vamos a ver qué sale aquí. Porque aquí lo importante y lo que te hace realmente mantenerte comiendo sano todos los días es que siempre que abras la nevera tengas algo que comer. Sobre todo para esos momentos cuando estás más cansada y sin ganas de hacer absolutamente nada. Entonces vamos a sacar el air fryer. Voy a preparar un aderezo para que me quede para toda la semana poder hacer varias ensaladas. Voy a hacer una ensaladita tipo griega. Ahora vamos a ver qué tal quedó. Este aderezo me encanta, yo siempre lo guardo en la nevera y me sirve para todo, para condimentar pollo, ensaladas, vegetales. Divino. Batatas simplemente las voy a calentar un poquito en el air fryer y le voy a poner un poquito de aceite de oliva para que esto se ponga súper crujiente, riquísimo. Por los dos lados. Y la voy a llevar a recalentar, no air fryer ni nada, sino recalentar. Bueno, cuando hablo de recalentar es porque mi air fryer tiene todas estas opciones. Se la voy a poner los 5 minutos.
Y una cosa súper importante para cocinar rápido es a medida que vas utilizando las cosas, las vas guardando otra vez. Ordenadito. Vamos a condimentar la carne que tenemos acá. 2 de estos bistecs, tal vez este y este. Para condimentarla le voy a poner aceite de oliva, y el aceite de oliva hace que todos los ingredientes o todos los condimentos se le peguen. La masajeamos y le ponemos suficiente sal. Lavamos las manos y pimienta. Este video de hoy totalmente prendí la cámara y le di, no tiene ni luces ni nada, no me importa si me veo fea o no. Esto es para que ustedes vean en cuánto tiempo más o menos hago el almuerzo, aunque no es exactamente lo mismo porque bueno, tengo que estar grabando y eso me quita un poco de tiempo. Y sí, yo no le quito la grasa hasta que la carne no está lista porque todo eso es sabor y nutrientes. La carne la voy a hacer en el air fryer. La batata ya está lista. La puse por acá. Y ahora esto lo vamos a poner en roast, que son 425 Fahrenheit, 3 minutos. Te recomiendo que tengas un termómetro porque así sabes exactamente cuándo tienes que secar. Por ejemplo, yo aquí sé que más o menos cuando esté en 134 ya la tengo que sacar. 4, 3, 2, 1. Vamos a ver cómo sale esto. Miren cómo está casi lista. Miren esa grasita cómo queda. Esto es espectacular. Vamos a meterle el termómetro. Sí, entonces lo que yo voy a hacer ahorita, la voy a voltear sin pullarla mucho. Allá vamos. Yo tengo mi ensalada y mis plátanos. Miren cómo quedan porque es perfecto. Y poco a poco esto se va convirtiendo en el almuerzo, simple y delicioso. Y esto es lo que salió hoy. Estoy aprendiendo que no necesito complicarlo, solo necesito hacerlo fácil de empezar. Y cuando no empiezas desde cero, lo demás se vuelve más simple. Bueno, y finalmente tenemos almuerzo listo. Vamos a probarlo. Y así es como estoy comiendo todos los días. Si te gustó este video, compártelo con alguien que esté buscando simplificar su forma de comer. Suscríbete si quieres ver más de estos momentos de vida real, cocina simple y vida lenta conmigo. Y si quieres las recetas completas escritas, te las dejé en mi Substack. ¿Tú también estás intentando simplificar tus comidas últimamente? Te dejo abajo el link.